Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan. Apa? Lupa dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rekan-rekan subscriber Samgoban Channel dimanapun Anda berada. Semoga biar pada sehat gitu ya. Pada sehat selalu. Ya. Kami bertiga mohon maaf. Udah hampir 1 bulan ya Bang ya? Lebih. Lebih. Iya. Kita tidak syuting. Heeh. Dikarenakan kemarin banyak kegiatan. Jadi pada sibuk begitu ya. Sibuk kerja. Heeh. Terus kebetulan kemarin itu nyaknya Bang Teor sakit. Ya. Ya, betul. Sekarang malah udah kagak ada ya Bang ya. Ya, betul. Ini ya. kuburan ini ya. Ini kuburan Iya, nyak saya nih. Iya. Ya bagaimana ya, emang udah waktunya dia pulang, ya kita ikhlasin aja dah. Ya, ikhlas, harus Ikhlas, ikhlas, Bang. iya. Sekarang Mamat, orang tua udah nggak ada. Lu kirimin doa dari rumah, Mat. Sok ngajarin Bang. Iya, gua mau cuma bilangin doang, mesen. Tapi sih bener Bang itu. Iya. Ini doa sama Im, gua kagak habis-habis dah setiap sholat, gua kirimin Fatihah. Iya, bagus ya, gitu. Alhamdulillah dah. Iya. Gitu. Ayo ngomong-ngomong udah ini Mat, pembukaan. Emang lu mau kemana sih? Lah gua mau ke belakang dulu, ini ngopi lah panas ini. Lah panas segini mah namanya vitamin D. Lah vitamin D mah banter-banter sampainya jam 10. Itu mah vitamin Ike kali. Ike apaan? Hitam keling. Hitam keling. Buset. Gua masuk dulu ya. Apa lu ngomong-ngomong ikut syuting? Lah ngikut, lah kan gua mah jatahnya belakangan, Mat. Lah kalau jagoan kan keluarnya belakangan. Lagu jagoan. Udah gua mau ngopi dulu situ. Ngopi? Iya. Tinggalin gua kopinya. Lu Lagi mau ngapain kemana situ? lagi ini? Udah temenin sini. Kan bareng Bo yang bisa keluarnya Bang. Lah, jangan, kita berdua Gua aja sini. Gua duluan situ ah. Udah, sisain gua kopi ya. Iya, ntar gua tungguin di situ dah. Ada orang nyari apa enggak ini? Mana ini nggak aktif nomornya? Ya, yang tadi ayam bakar sekarang kita timbang lagi pakai pop mie rebus. Daripada ntar nanti di sana dikasih hotdog, kita repot lagi. Sama makan dan ini. Ya Bang, lama-lama panas juga Bang sini. Iya Bul. Dari sana mau yuk, tempat adem yuk. Ayo Bang, belah sana Bul. Iya. Yuk. Ini kemana Bang? Langsung ke gubuk atau kemana Bang? Ya kita ngasah dulu di sini, adem nih. Ya, sini. Panas banget kan Bul. Di sini kan nyeriwing-nyeriwing. Panas banget ya Allah. Itu lu ngomong bawa apaan sih Bul? Kayak pengembara aja. Timbel Bang. Timbel. Iya. Ya ilah Bul, lu pakai malu-maluin gua aja kalau bawa timbel. Lah kan pagi ada tukang bubur, gua beliin bubur. Ada tukang ketoprak siangnya sedikit, gua beliin ketoprak. Ntar sorean lagi dikit nih. Kan makan mie ayam, pangsit. Biar kuat tenaganya Bang. Wah, lu mau bisa ganti nama lu mah, bukannya timbul, si gembul. Coba tuh gua lihat tas lu. Jangan, ntar dipinta lagi. Kagak gua pinta. Nggak usah Bang lah. Kalau sedikit. Pelit amat, cuman gua ngeliat isinya apaan juga. Juga ini. Mana ya? Lanjut jalan aja apa ya? Bang, ya kemarin sakit apa itu, Bang? Ya sakitnya sih cuman batuk pilek, Bul. Ke dokter ya udah. Iya. Rawatin ya udah. Ya namanya umur kan kita nggak tahu. Yang mungkin udah usia ya udah bagiannya. Ya sabar ya, Bang ya. Ya sabar mah sabar, Bul. Ya habis gimana, Bul ya? Kita nggak tahu juga dah seumur mah. Lah, lu ngapa lagi, Bul? Nangis. Ya ilah, Bul. Jangan sampai segitunya apa sedih. Kawan gua lagi ikhlas-ikhlasin, lu pakai sedih. Gua jadi teringat sama almarhum. Sedih bukan itu, Bang. Lah, sedih ngapa? Duit saya hilang. Duit lu hilang. Iya. Dikirain gua mah lu sedih ngedenger cerita gua, Bul. Bukan. Ya, ya, Bul. Berapa duit hilangnya? 350, Bang. Kan baru kepake 150 kemarin gajian sama abang itu. Ya, anu kali, Bul, lu salah naruh kali. Kagak, Bang, tak taruh di bawah baju. Sekarang begini aja, Pak Bul. Ntar kalau pulang lu cariin lagi. Iya, Bang lah. Lalu nasib lu jadi apes amat, Bul. Mending antar gua yuk. Mana, Bang? Ngeliat kebun yang sebelah tuh, deket bambu. Ya, itu terus uang saya gimana, Bang, nanti? Lah, duit hilang pakai nanya ke gua. Ada tuyul kali di rumah lu. Lu cari aja ntar. Emang ya? Ah, lu memang lenggotan kali lu. Alhamdulillah nyampe juga. Ini udah belum ya? Macet juga lagi dah. Aduh, ketemunya mie lagi, mie lagi. Udahlah, kita terus. Saking aja gua kagak, gua golok, kalau ada golok gua paprasin ini. Orang mah Bul bilangin besok nih, sama baba nih. Nih, karas nih Bul nih. Lu papras-paprasin apa Bul biar terang, kelihatannya kan enak. Lah kan ntar kalau ada ular kalau begini coba nih. Ya kan lu juga Bul. Tadi catok ular, aduh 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 aduh. Gua juga keluar duit. Iya besok Bang lah sore. Ya lu mah kalau nggak gua bilangin nggak bakalan ini. Iya ngerti dah. Ntar lu petikin tuh daun pandan ya, biar 5 lembar kayak 6 lembar, 7 lembar kayak ya. Ya mau buat apa, Bang? Bini gua mau bikin bubur kacang hijau. Ya ntar satu-satu nyuruhnya itu jangan bareng-bareng. Aduh, pada balak begini nih kebon. Lo coba ini pasti Bang. Begini lagi. Orang mabul nih paculin, bikin galengan ke sono. Pak tanemin singkong, tanemin ubi kayak ubi jalar, paya, kacang. Yang penting bisa ada hasilnya, Bul. Daripada begini nih. Bikin gua gemes aja. Sabar kok Bang, Bang. Sabar lu gimana? Kalau ada pacul gua yang macul nih. Jangan marah-marah Bang. Ah. Bukannya gua marah-marah. Lah ini coba itu pada bala begitu itu. Iya mau karena dua lahan segini gedenya kok. Ini begini nih. Sabar Bang. Juga nih lama. Tat, tat. Kemana dia ya? Tat. Tat. Oh, itu nggak mungkin. Tat, tat. Oh, ini kali ini. Set, set, set. Waduh. Ini si telur teradaan amat tapi ditimbul segala lewat lubangan. Kayak kagak ada jalanan lain. Akhirnya gue terabas terus ah. Kacau deh ini dia berdua. Iya, Bul. Gua baru inget nih. Kemarin ikan mujair pada mati ngapa, Bul? Itu bapak bang gara-gara makan ketoprak Terus pedesan nggak habis ditaruh di situ di kolam. Orang aja masih kepedesan, apalagi ikan, Bul. Sabar dulu bang. Bukan apa-apa, Bul. Ya sabar, maksudnya sabar. Biar ntar nanti bapak tak kasih tahu gitu. Ono juga ono. Pun payah mati. Bukan dirapihin, dibuang. Nangkrak begini nih. Kalau kata cabut. Set. Coba itu pun payah mati. Mana kagak dirapihin, nangkrak begini. Sabar toh bang, bang. Bagaimana sabar nih coba ini nih. Kan dulu kan boleh kasih tanemin nih boleh. Iya. Paculin, baris, sebaris, paculin, tanemin dah situ. Singkong kek apa kek. Iya besok tak kerjain sama bapak dah. Imam ngomong ngata begini begitu. Sabar bang. Ada galak itu. Ada kosong bang. Emang ada. Ada. Mungkin dong gua. Besok lu bilangin bapak tuh, koordinirin. Iya, iya bang. Siap. Kita bisa maju kalau begini caranya. Iya bang. Besok sih kerjakan bang. Oh, tidak mungkin. Tet, tet, tet. Tet, tet. Tet, tet, tet. Si Timbul nih. Bener si Teor ini. Nggak salah lagi. Udah paham kan tugas buat besok? Iya bang, besok paham. Iya, lu kerjain nih pagi-pagi nih. Ya, ntar gua bantuin dah, kita bertiga. Iya. Gua beliin bibit besok. Siap bang. Oke. Komandan Oleng datang. Ini bang. Ini sini lo. Ya, udah kayak robot lo, Im. Akhirnya ketemukan juga persembunyian kalian. Bunyi apa sih dari tadi gua di sini? Emang dari mana? Dari gubuk. Dari gubuk. Gua liat ada bapak doang sama tukang sol. Ngapain dia? Tahu mah itu tukang sol. Iya berkata lu mat, itu tukang sol mirip sama gua. Emang mirip. Lu kan gua udah bilang. Bukan gua gede banget anunya. Gua dibanyolin, dicengin sama Bapak Engkong. Iya. Kata dikata mirip sama gua. Ah, akhirnya gua tinggal aja dah, gua kesel, gua kemari aja dah. Lu ketemu bayinya lu? Soal menemukan lu mah gampang mas, gua lu juga ketemu. Iya lu lagi ngukur-ngukur, lu mau jual lagi tanah lu ya? Jual apa sih In? Gua habis ngomelin dia. Jangan galak-galak sama anak buah mah, ntar ditinggal anak buah repot lu. Ah udah bang, dari tadi marah-marah terus. Udah tahu saya duitnya hilang. Hilang kemana Bul? Oh hilang kemana itu bang? Naruhnya di apa emang? Almari. Ah lengotan kali lu, lupa. Oh iya. Apa tuh? Bang Boy bisa nolongin saya kan? Nolongin apa? Itu masalah uang saya. Lapor urusan sama gua lo, kehilangan duit laporan sama gua. Mendingan lu banyakin doa dah tuh. Biar Iya. supaya ketemu. Bang, saya tak ke gubuk dulu aja bang ya. Mau ngapain gubuk? Bantuin bapak. Oh. Kapal. Oh iya dah, kalau mau ke gubuk ya. Ya. Iya dah. Ya. Gitu Iya, aja iya. Lu berdoa aja lu. Ya bang ya. Yuk. Ya dah. Ya. Apa amat tuh di timur. Lengotan kali dia. Pakai nangis gede-gede begitu. Nangis, Bat. Nah, nangis. Ya. Ayo. Kenapa? Sebenarnya gua mau ngomong rahasia ini sama lu. Lah, rahasia apa lagi lu? Tadi gua mau ngomong ada di timbul, gua malu, Mat. Loh, malu ngapa emang? Kalau gua lagi ada kasus ini, tolong deh tulungin gua. Lah iya, minta tolong. Kasusnya apa? Lu nggak lihat apa mata gua berkaca-kaca, Mat? Cermin kali. Lah tadi gua abis nangis, Mat. Habis nangis. Iya. Lalu sama aja masih timbul. Habis bagaimana lagi, Mat? Sampai seg-segan gua, Mat. Sampai seg-segan. Iya. Nih, Mat, nih, kalau mau tahu nih. Apalagi? Ini nih masalahnya. Bang Boim, maafin Lina ya. Kayaknya Lina nggak kembali lagi ke situ. Soalnya warteg sepi, mau ditutup. Maafin Lina ya kalau ada salah. Tuh, Mat. Gimana lagi, Mat? Ya salah elu. Setiap orang makan, lu blokir. Ya itu akibatnya. Ya, bukan begitu Mat. Tujuan gua kan biar supaya dia sama gua terus begitu Mat. Ya nggak bisa begitu kali. Nangis aja lu. Buat tadangin air mata lu, siapa tahu jadi berlian. Nggak tahu deh, Mat. Dari dulu gua selalu dipermainkan oleh cinta. Nih, lu kalau kayak film Sun Gokong, Ya, Prasakdo, ya, ngapa dia? lu kayak si Cut Patkai. Oh, Dia melewati 1000 cinta oh. penderitaannya. Lu baru segitu. Mat, kalau gitu mau bikinin gua air, Mat. Air. Iya. Ntar aja lu malam datang ke rumah. Sekarang gua lagi males. Oh, gitu ya. Iya. Gitu.